Maka iyaro to mateppe itu sebenarnya tu besar peluangnya husnul khatimah. Caranya bagaimana? Ye niatta bati pakessingi. Agare bolata he. De tu gai ritai ku kampotta he bola aju de ga lego-legona. Hah? To riolota tu. Kecuali bola-bola galung, biasa tu tappa addene mi ku yolona tu. Bola-bola galung, tapi ye ku bola-bola pakkewe de tu, musti engka lego-legona. Kenapa? Iyanaro lego-legoro, pak biasa tu kuloki no, makkeda tomatoatta. Kumessuki pole tange aga makkeda, "Ajjasana muakka ajemu laddenengnge, Nak, sebelum engka ko toddo'i upakessingi niatmu." Pak iya tomi tu mutoddo'i mulolongeng. Idi patanie, paggalukki, paddare'ki, tuloki lo dare'e. Tapakessi niatta e, Puang, kasi loka lono galungnge. Mamagi-magi, Puang, kasi tapasiruntu'ka dalle hallalakku, na engka wedding upake beribadah lao ri idi. Na engka to upake panre keluargaku, Puang. Bismillah. Tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Kalau ini yang menjadi niat kita, Bapak Ibu sekalian, setiap langkah-langkah itu adalah ibadah di sisi Allah. Jokka-jokkata itu akka-akka ajeta deceng tu. Betta-betta bangkutta ri galutta, iwetta iyaro aju dan sebagainya, itu adalah ibadah. Ceddi deceng. Tet, satu, tet, satu, dua, tet, tiga. Deceng mana? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam ini kita masih diberikan kesehatan untuk hadir mendengarkan takziah berpulangnya ke rahmatullah elena silessuretta Ibu Sinah pada hari Rabu. Dan baiklah, kita pada malam kedua ini kita akan mendengarkan takziah yang dibawakan oleh Al Ustaz Hermanto Aras, S.Pd.I. Kepada Al Ustaz dengan hormat dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, Bapak malebbikeng yang kapakangengi ade'e di Desa Samaelo, alena Petta Desa, alhamdulillah ada di tengah-tengah kita semua. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kita deriang alebbirenna nennia kionro pawara perlu ada pesokku. Papa malebbikeng yang kapakangengi sara'e pole ri Desa Samaelo, Dusun Pajekko, ada imam kita semua, pengurus masjid, Bapak Ibu sekalian, guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada malam hari ini, ibu-ibu jamaah masjid, bil khusus kepada keluarga besar sahibul musibah, keluarga almarhumah Ibu Sinar, yang telah memberikan lewat Ibu Naimah, memberikan waktu amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah di malam yang kedua ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodo mopa sedding lah. Padahal to purana manre-manre ro. Kita mestinna maloppo-loppo ni sadda. Ya, atau kurang teppal lah ka apa tadi sadi. Pa macekki-cekki ta anu kadangi. Ya. Taroni ulangi febeng. Mudah-mudahan yang kedua kalinya ini insyaallah maloppo-loppo ni matti. Yang menjawab salam saya kita doakan moga-moga dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Amin. Yang menjawab salam saya kita doakan semua moga-moga dimudahkan segala urusannya oleh Allah. Amin. Yang tidak menjawab salam saya, kita juga tetap doakan, insyaallah, moga-moga suaminya kawin lagi. Ya, memang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas solihin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah sekiranya kalimat yang paling pantas kita ucapkan. Ye sitinaja ripuada narekko nakennaki siddi musibah, siddi paccoba. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala, Puang Maraja Akkamase, alena parentayakki makkeda, "E iko atakku, alladzina iza asabatuhum musibah," narekko nakennako siddi musibah, siddi cobaan, qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Paccinroleiwi iyaro musibaewe, puadai makkeda inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Tentu engka makkutana makkeda, "Dega gaga kalimat laing, Ustaz, makonco-konco na iyaro?" Ya. Tidak adakah kalimat yang paling pendek, umpamanya, astaghfirullah atau subhanallah, atau mungkin kalimat-kalimat yang lain yang lebih pendek? Tentu banyak, ya. Tapi yang paling pantas, ye kenapa guru ki Puang Allah Ta'ala inilah. Dan menurut anre gurutta, Bapak Ibu sekalian, kalimat innalillahi itu adalah obat yang paling mujarab, pabbura mettoha. Napahangi Puang Allah Ta'ala makkeda iyaro amatengengnge, musibah kematian adalah musibah besar, maloppo matane ritiwi idi rupa tauwe. Kenapa? Ye ku dompe'ta mi teddeng, ai, nada ji masalah. Iya. Ye ku manu'ta naleppo motoro, na mate, ndak ada masalah. Aga memang mala jokko kutu na purani panre. Ndak ada masalah. Tapi ketika itu berkenaan dengan keluarga kita, keluarga kita yang kita cintai, kita sayangi, ye engka yewa siraga-raga selama ini, sipakario, sipakarennu. Ya. Naalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala, maka itu menjadi berat. Maka Puang Allah Ta'ala napaggurukenni iya, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Anak-anak mate tomatoanna terri. Tomatoa mate anak-anakna terri to. Yo. Lato mate appona terri. Appo mate lato'na terri to. Makkunrai mate lakkainna, wah, terri, marenne. Lakkai urane mate benena, terri to. Terri moga? Oi, Bu. Terri. De'to nasuwali matanna terri. Iya. Makkita suwali, kan aro mate. Makkita suwali, terri suwali. Iya. Karena kenapa? Biasa saya lihat. Yemi wita megaewe ku mate lakkenna marenne, makkunraie marenne. Boro matanna wali-wali. Oi. Tapi depa nengka wita urane, boro matanna wali-wali, bahkan marenne, mate benena. Ya. Yami biasa wita iyaro engkani tu ujue ku diase, yolo-olo ku tau engkani tu kalena ku rewana fawe tittettong. Ya si pole engka, ya si naduppai makkeda tauwe, "We, Puang Haji mate ni mumajikku, nasabara ko, Nak. Metta memang na malasa." Aro, alena mappasabara. Tapi detto gai dikku sama elo de gaga. Payasengnge sama elo ya pada-pada keinginangnge. Ya, pada-pada kemoangnge. Cinta sama cinta, sayang sama sayang. Iyanaro riaseng sama elo. Tadi sadi? Nah, apalagi denre makkeda kapatta desa, macekke-cekke keadaangnge, magello kapang kung keteppella. Ya ku degaga berarti sille kampongnge, aja na sama elo. Pak, ya sesama elo pada lofi. Ya, tapi insyaallah ko iya dega masalah. Engka pale, alhamdulillah, degaga, ya usahakan. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi kita akan merasa kehilangan. Makanya alena Puang Allah Ta'ala napahangi atanna, nawarekki seddi pabbodang, itu memang yang pantas, obat yang paling mujarab. Karena kalau kita mau amati kalimat ini, Bapak Ibu sekalian, tateppu gare, taranna-ranna madecengi bettuanna gare. Yekko engka mokki iyaro pattamai, pahangi bettuanna iyaro, insyaallah weddingngi jaji cedde ta cedde nenrekekki asabbarakeng. Inna lillah, majeppunna ikkeng mai pole manekki aki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, dan suatu ketika saat nanti kita semua akan kembali kepadanya. Agar. Jadi, kuloki pahangi madecengnge, memang idi musti lesuki aki Puang Allah Ta'ala. Artinya apa? Dunia ini adalah tempat perantauan kita. Tuangkengkemiki ku lino ini. Jadi, ko engka to makkeda, "Asli to aga ki idi?" Na saya asli to sama elo ka. Asli to Bone ka, salaki tu. Magai nasaba idi ku lino ko to engka-engkamaki perantau. Perantau. Pole tegaki, wa ilaihi raji'un. Poleki ku anu akhera'na Puang Allah Ta'ala dan kelak akan kembali ke situ. Tegaki melo lao. Idza jaa ajaluhum, La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko pole ciddi ajjalenna siddi tau, tau wedding to tu munru, tau wedding to maju. Siaga umuruna almarhumah? Kira-kira. Ya? 70. Weh, luar biasa. Oh iya, wih, syukur ladde na iyaro kulle rapi. Wih, luar biasa. Pak, ya umurku maki kurang lebih 42 tahun. Sekitar itulah. Nah, dega jaminang urapi 43 tahun. Dega, ini kalau jamin. Malam ini kita datang bertakziah. Deni risseng besok atau lusa, ini si takziah. Malam ini saya duduk bertakziah malam ini. Saya ndak tahu besok atau lusa. Iya si takziah. Dan kita tidak boleh protes, mage memang idi degaga hakta. Semua yang kita miliki hari ini, iya-iyanna engka lalenna watakkaleta iye, itu hanya hak pakai saja, bukan hak milik. Napinrengemiki bawang Puang Allah Ta'ala, kuloni mala punnana. Kita mau apa? Iya. Makanya Bapak Ibu sekalian, maka tapalesuni iyaro, maka karo almarhumah mancajiwi pangaja lao ri seseta. Makkeda tega tokki melo lao suatu ketika pun kita dalam posisi seperti itu. Satu hari yang lalu ya, dua malam yang lalu nggak salah. Pak Ustaz yang kementerian, apa namanya, kepala Kementerian Agama Provinsi, Bapak Haji Tonang. Aro? Kira-kira umuruna ro, Pak, belum pi, baru 1 tahun, ndak sampai kapan menjabat itu. Malolo mopa. Malolo mopa. Lettingnya Bapak Rahmatun Nair, ya, Ketua PCNU Kabupaten Bone. Satu letting dengan beliau di Pesantren Biru. Tegere. Seandainya makkeda wedding, ya tora atoro ya romuru e, pejabat ro. Pejabat ro. Tapi maka Puang Allah Ta'ala asala pole ya romuru e, tau wedding to mundur, wedding to maju. Makanya tu, dena weddikki makkeda, wah, gara-gara iko je namate sappisemmu, magasi muala pacce jok mamotoro. Ya, dena wedding. Seandainya toh de nacce mammotoro, musti engka tu onro-onro, Pak. Kamateang itu ya tu, amatengeng itu sappa saba. Kenya saba e sappa amatengeng. Amatengengnge sappa saba. Nasappa ba sabana. Makkeda maga na jokka, Pak. Biasa tu to. Wah. Tappa ipatasselemmi. Tappa mate mania. Laleng miro, laleng miro. Jokkami mamotoro-moto, tappa nagappa pau. Mate mania. Patakkaru. Aga nala munrinna oto de, oto tera tabukka anunna dega. Bakka engka to mate mammiccumi. Pukkuki cara pabbalu bangku na ammeccui. Manrasa ko. Itu hanya asbab. Kumettoni ro, tapi idi to mateppe'e, isappai ro alalenna weddikki naccappuri deceng. Aja nengka kiro makkira-kira makkeda tei-tei je, sappaki, pegoki ro deceng. Makana makkeda ri gurutta, aja muakkita siddi deceng loppo beccu'na. Aja to muita siddi dosa maloppo beccu'na. Magai, ye, niga nabbissa kutu deceng beccu'e, akkutu monro laleng napurio ku Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, detto naweddikki makkedai, beccu ma iya dosae, pegau bawani. Beccu ma. Siapa tahu ternyata kuro nonroki nagelli Puang Allah Ta'ala. Dan kuro wettue nalaki Puang Allah Ta'ala. Iyanaresa su'ul khatimah. Nacappurki ja. Jadi pegoki deceng. Mabagi-magi ha kuro decengnge, naweddikki najempu malaikatna Puang Allah Ta'ala. Karena saya biasa katakan, iyaro to mateppe itu sebenarnya tu besar peluangnya husnul khatimah. Caranya bagaimana? Ya, niatta bati pakessingi. Agare, bolata he. De tu gai ritai ku kampotta he, bola aju de ga lego-legona. Hah? To riolota tu. Kecuali bola-bola galung, biasa tu tappa addene mi ku yolona tu. Bola-bola galung, tapi ye ku bola-bola pakkewe de tu, musti engka lego-legona. Kenapa? Iyanaro lego-legoro, pa biasa tu kuloki no, makkeda tomatoatta. Umessuki pole tange aga makkeda, "Ajjasana muakka ajemu laddenengnge, Nak, sebelum engka ko toddo'i upakessingi niatmu. Pa iya tomi tu mutoddo'i mulolongeng." Idi patanie, paggalukki, paddare'ki, tuloki lo dare'e. Tapi kasi niatta e, Puang, kasi loka lono galungnge. Mamagi-magi, Puang, kasi tapasiruntu'ka dalle hallalakku, na engka wedding upake beribadah lao ri idi. Na engka to upake panre keluargaku, Puang. Bismillah. Tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Oh, iya. Tiru biasa, Pak, tiru biasa. Suruni massu itu, engka sili suruh kompo di laleng. Suruh itu, anu, ko de no, no kon jauh. Oh ya, oke. Satu. Aga na denre. La haula wala quwata illa billah. Kalau ini yang menjadi niat kita, Bapak Ibu sekalian, setiap langkah-langkah itu adalah ibadah di sisi Allah. Jokka-jokkata itu akka-akka ajeta deceng tu. Betta-betta bangkutta ri galutta, iwetta iyaro aju dan sebagainya, itu adalah ibadah. Ceddi deceng. Tet, satu, tet, satu, dua, tet, tiga. Deceng mana iyaro? Kenapa makessing niatta de naribolae? Maka ketika kita, kukiro pallawangenna iyaro nala Puang Allah Ta'ala, maka husnul khatimah, nacappurki deceng. Kenapa? Makessing ladde denre niatta elo jokkae. Nah, makana iyanatu agama itu, makana idi to mateppe e, besar peluang kita nacappuri deceng. Yang penting niatta diolo tapakessingi kalau kita mau melangkahkan kaki untuk keluar dari rumah. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, jadi iyaro denre, idi paggalungke paddarre tapakessingi niatta. Mamagi-magi hero engkaki nacappuri deceng, natottama surga pammasena Puang Allah. Iyamiro yakkatte. Pasandena we, kita tahu umur kita berapa dan kita tahu waktunya kita kapan meninggal. Majami lo nakupiro matu to makawe mate nampa kiti masa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, kupiro. Pak mangkara la ilaha illallah, niga-niga puadai la ilaha illallah di akhir masa hidupnya, jannah, surga. Cuma persoalanna de nisseng. De nisseng onrotta teki mate. Bahkan, yekku de meto to biasa puada, yero biasa marejji ipuada. Katu biasa tau imakkedani anu del, "La ilaha illallah." Aletto tinapau. 13 tolo. 13 tolo. Ah, apa bulu balik kapan? Pak, de kena sempajang, lebih lari-lari abbalena, de massempajang. Jaji iyaro ba kebiasaanna ro tinapo. Tellu, tellu balik, Pak. Tellu tolo. Tellu tolo, 10, 10. Engka to tau. La ilaha illallah. Ai, pakkandai. De nulle puadai. De nulle. Ala bisa karena biasa. Jadi ki makkeda ipaccappureng matu iloka mafra de, de ullei. De ulle puada ero gagaro. Pak natutu Puang Allah Taala, apalagi ku bang memang ditawakan. Wah, bas, ai na itutu do cilitta to matinro makko tu matu. Tidak tuttuki tauwe, la ilaha, de ni angkalinga. Magai itutu do cilitta. Ketika azan berkumandang, itutu do cilitta na to matinro. Maka jangan heran, natutu to matu perengkalingatta Puang Allah Taala. Makanya dekat-dekatlah, apalagi ibu-ibu, alhamdulillah. Ya, mabela ka masijitta ko. Iga de, iga ro de koro. Oh, iya ro. Alhamdulillah, macantik masijitta. Ero. Manu jadi ustaz, mabela-bela sedding. Justru itu makessinna tu to malaleng-laleng. Apalagi makkukku dia juga mabela, Pak. Kan motor. Iya. Jauh, Ustaz. Justru di situ bagusnya. Engka lalo ha sahaba. Lo palecce bolana, pabela pole masiji. Magai nasaba makkeda Nabitta, setiap langkah-langkah kita itu adalah ibadah. Ikunniaki ku bolata, makkeda memang ni Puang Allah Taala malaika, catat iyaro niat itu, niat ni tu he. Loni te jokka massompajang cemme. Niat ni tu, oki ceddi deceng. Yakka aje kanatta messu di bolae, malaika tambahi satu derajat kebaikan. Yakka kiritta, makkeda, Atik, hapus satu dosanya itu. Jadi kanan tambah satu kebaikan, kiri hapus satu keburukan. Semangat paling ustaz ya, mau motoro ka. Iya, iya, pali-palina si motoro e. Pali-palina si motoro e. Iya. Maka kadang-kadang sahabat goro, "Ya Rasul, kalau begitu loka palecce ke rumah beliau." Kenapa? Agana ya uruntu bolaku, sidappelana masiji, luppeku masijina. Kan Nabitta tidak usah. Itu sinasengngi ko agatti-gatti ko luppe tama masiji e. Muala passering, muassering. Berapapun debu pasir yang kau sapu, itulah kebaikan untukmu. Aro. Dia apa, Pak? Kita pakawe di terlambat. Di tadi. Ale, nanti masemmo. Iya, kagak, deto gak, weh. Deto gak. Iya, harus mabela de. Lettu mappe pacci masseri to maya to mabela. Iya. Pas seandainya we napitakki Puang Allah Taala iyaro deceng. Na de gaga mabbettaki lo masseri ko masiji. Antri tauwe, malaki karcis ke iyasi. Iyasi masseri magai. Igana appalanna. Tapi ini kan semua coba. Karena tu ceddi kisah itu namanya Soibah. Iyaro Soibah itu, engkana sewettu, engkana sewettu, termasuk iyaro Soibah itu adalah sahabat terdekat Nabi. Ceddi to reke sahabat, de nakkana sale to mabbere jama, matinulu. Padahal bolana iyaro kira-kira itu ku makkukue reke sai, tidak kurang lebih itu 20 kilo. Pole kuro masiji ero na Nabitta ro. Malaleng topa. Ero padang pasir he. Ne, de nengka na sebbo. Wah, matinulu. Ya. Nangkana sewa wettu, tappa de gaga. Nasappa Nabitta ke, mana Soibah? Oh, de gaga missengi. Adakah yang tahu rumahnya? Kada, bah, kakuro bolana ro jokka di. Nanti setelah sholat kita ke sana. Waduh, berangkat. Lettu bolana Soibah. Assalamualaikum, pessuni benena. Waalaikumsalam ya Rasul. Woi. Mana sahabatku Soibah? Naseng mate denre olona subuh. Pasti pura toni dilemma. Mate ni. Tapi iyaro naseng ti pakasele-seleka, wahai Rasul, saya tahu ini suamiku, sahabat kita, Soimah, dekat dengan kita. Dena kena salah, iya, berjamaah. Tapi wettunna melo matero, makalalle ladde hawita. Letto tinapau. Mestinya kan la ilaha illallah. Tapi letto lena. Aga tinapau, makkeda Nabitta, aga napau? Kade, seandainya masih jauh, mennengngi mabela mopi. Iyaro naseng tinapau, lettu si naseng ro. Makkeda si naseng, mennengngi iya mabarui, seandainya yang baru. Yang ketiga, tiro tanepau, tiro pallesu-lesu sebelum leppu, kada, mennengngi wari manengngi. Aro. Mammekko Nabitta, lalu datanglah Jibril membisikkan apa makna daripada ucapan Soibah itu. Macawa Nabitta. Kadai istrinya Soibah, sahabat tu, ja'na masara. Dena popo sale tu lakkemmu tu. Kada apa, Pak, maknanya itu, ya Rasul? Makkeda, ketika Soibah mengatakan mennengngi mabela mopi, bettuanna ada, ifitangngi ku Puang Allah Ta'ala appalanna iyaro nasa allalengenna Soibah sossoro. Bolana ero sekitar 20-an. Makkeda Soibah, "Wih, seandainya mabela mopi nero." Wuh, iye, la maloppo dia, tapi woi, seandainya ya sena mau berapa, ih, aro, difitangngi ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ya Rasul, aga pale ro makkeda, mennengngi mabarue. Kada engka naseng nasewwettu iyatu lakke Soibah, jokkai mallalo lo masiji'e nasaba makecce'i, macekke atau makecce? Makecce. Ya. Pasangi dua jaket, jaket ini ya. Nah, tiba-tiba dia mendapatkan orang di jalan dalam keadaan kedinginan, kan runtu to makecce. Aga naukkai seddi anunna, jake'na, nabberangi ro balongnge, nappa napake baru pemeng. Naifitangngi ri Puang Allah Ta'ala appalanna, appala jase, jake launna. Nati makkedani Soibah, "Wih, seandainya ro baru biasa wabbirang. Seandainya ro beppa makessingnge, Pak, biasa tu idi iya pa yabberakku bali bolata. Manu pi, lemu-lemu seppi, wah. Wettunna makessing-kessing, wah, deh, ha. Bonyo mani napura nabberang." Ternyata ifitangngi ri Puang Allah Ta'ala appalanna iyaro jake launna. Nati makkedani, "Wih, wih, nah, dena biasa mana kasi iyaro abberang. Seandainya iyaro barue, wah, lupa baru." Yang ketiga, wahai Rasul, aga tosi pere makkeda, seandainya wabberang manenni. Engka naseng sewettu pole pasae, nelli roti, roti loppo tu, para itu. Naruntu to malufu wiri lalengnge. Na aga napolo dua rotie, nala tassipolona. Naifitangngi appalanna roti sipolona Puang Allah Ta'ala. Wettunna melo leppu, lo melo mate. Nati makkedani naseng, "Magi sitana wale maneng biasa iyaro." Aro. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sekecil apapun yang kita berikan untuk Allah, kita membantu sesama kita, Allah akan balas. Majalo na, kujokkaki ko tapangka koro, paku koro, maccicca koro. Mungkin bagi kita itu kecil, tapi coba iyaro kungka pammotoro kasi malessi-lessi. Na gara-gara iyaro tabbettu pammotorona teppa buang, kecelakaan, napolo, dan sebagainya, banyak orang yang menderita gara-gara itu. Magai? Dena kasi nulle jokka maggalung, dena nulle maddare, kenaka benena, engka anakna, aro. Beccuro denrero. Tapi efeknya besar, makanya Puang Allah Ta'ala nita iyaro, bolo peladai. Matanre appalanna, Bapak Ibu sekalian. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, pegokki ha deceng, aja mitai maloppona beccu'na. Makanya, pegokki ha deceng, aja mitai maloppona beccu'na. Pa de tu narisseng tegaki tu kutu matu napore Puang Allah Ta'ala, pegokmi ria. Ya. Nah, sekarang pertanyaannya, pa makkeda tu lalenna Korangnge, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. E sininna atakku mateppe'e, pada etoko lo ri iyya. Wal tanzur, pada tangnga madecenni alemu aga mupake mangolo ko iyya, engka muaga. Pada paressani alemu, iko uranewe, dettoga nabiasa mubelle-belle ibu'e. Makkadako iye gajikku 7mi juta. Ellinna gabae 7mi juta, tapi ternyata ellinna gabae 10 juta. Iyaro 3 jutae niga mubalancai? Nah. Oh, Ibu. Taparessa gare aleta e, detto gana biasa igerra-gerra bapak e. Detto gana biasa ibombel lakketta. Detto gana biasa ipasempul lakke'na. Oi, Bu. Oi, Bu. Detto na biasa ibombe-bombe bapak e. Detto. Insya Allah ku idi maelo, insya Allah detto. Ya, tapi engka metto je urane ti mappakekkere di. Iya. Tilo manre manyameng tapi de no pessungi. Lo manre manyameng, wih. Ye ku messu gajinna ya, ana tapi. Ya, ana tapi sanruna. Iya. Dega, ya pa nessu, ku messu proposal e. Lo kalo bapakna pasae, nalo melli, sebale sukue, kaju sukue, pejje sukue, naseng siaga ya maneng, naseng 45 sebbu, naseng kedi 50 sebbu. Palesu matu 5 sebbu lah. Papa. Kungke urane mappake Bapak Ibu. Oi, Bu. Kungke urane mappake tasio jena sibajarinna. Iparikarungi targu di tengah tatte na leppu tu sa. Tapi detto gaga ku idi, insya Allah. Iya. Padahal, yetu agamata, ye kuloki pabbarakka yetu dalle'e, tapagessa lalo makkunraie tu. Ya kudui tapakajojoi, tapagessai, pagessani bawang. Sampai sikki memang. Mabbarakka ti tu gaji ku purna kateni makkunrai alena perekkang itu. Naco tu beri. Malessi tama, marekka messu. Iku bunga tama, buah. Isana betul massu babe galana pakku tanana. Tega sinye, tega sinye, tega sinye. Kan? Ya. Nah, memang harus seperti itu, Bapak sekalian. Kenapa? Di dalam agama kita, kalau persoalan seperti itu, makkeda tu agama e. Duina tu urane, duina to makkunraie. Duina makkunraie, duina mato. Cocok ni, Bu, ero? Bu, cocok ni ro? Duina urane, duina to makkunraie. Duina makkunraie, duina mato. Wah, cicocok ni ro, Pak. Wah, keberatan, Bapak. Makana tu makkeda agamae, narekko engka urane masikke makeddi merekke, nappa lalongeng tu agamae, de namarigaga yennau duina lakketta. Oh, Ibu, de to ga biasa kue muto tangga wenni. Hah? De'na marigaga. Tapi makkoro denre, makeddi pi marekke urane. Tapi, engka tapi'na. Ya kuloki mala dina lakketta ro. Ka tapi'na aga yaro yang cukup kita belanjakan hari itu. De'na weddikki makkeda takkala, Bos. Aku takkala, Bos. Jadi, elli memang ni anu ro. Sielleng ni iyaro daster ta, iyaro kafe-kafe maneng ko. Iya. Pasielle manengngi, ellingi bale maloppo. Lakketta. Kada, "Oh, lakkekku." Ya, marekkei. Aja mabbu kero, aja mabbui. Oh, bapakna. Rekke. Oh, to de manre. Kadi waje. Wah. De metto nasempa majulu mata no pemane, Pak. Malunra ladang ni to. Poh, poh. Ba, kamana ni turunna, anu, baik lengka. Kaju-kajunna ge lagi cobe-cobe na tappa tu damme to kurai. Turu pusena ma. Poso tanre makaremma'na, nampanna sedding nasu-nasumu, wah, maneng kalunra. Apa padangi makkeda malunra memang tu, Pak, dienno. Iya. Iya. Tapi de'na wedding enno ku mabessa urane. Tapi sakira kui tappa-tappa namana lakketta, insya Allah de'to gawi tau. Mabessa maneng muah. Iya, mabessa maneng. Aro. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang, nah, pertanyaanna nataneki Puang Allah Ta'ala, engkanaga mupassadiangi alemu? Pertanyaanna, aga na kira-kira passadiatta idi? Namakkeda tu Nabitta, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah, iya pammulangnge naparessa Puang Allah Ta'ala ri tujunna atae. Aganna iyaro? As-shalah. Sempajatta. Jadi, salat itu menjadi kurang, Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi periksa makkeda malaikat, "Ya Allah, kahi atatta Puang, egana puasana, puasa Senin, Kamis, lancar, puasa Daud, lancar, Ramadan, wah, rajin ya Allah." Bagaimana ya Allah, apakah saya kumpul semua ini, upaddeppung niga, uhitung niga? Jadi Puang Allah Ta'ala, sebentar. Ya Allah, hajjinna mega ladde, setiap tahun naik haji. Umrana, wah, sibarakatai. Uhitung niga? Monrifi. Kalau begitu ya Allah, apanya saya hitung dulu? Jadi Puang Allah Ta'ala, paressami dolo sempajanna, engka muaga? Ya, engka muaga? Ye ku de memang degaga sempajatta, Bapak Ibu sekalian, degaga nangkekeki Puang Allah Ta'ala, istilahna nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. Ustaz, sempajakku kasi iya mabbalo-balo mopa. Pak, itu sempajakka patanrupa tu. Engka sempajang teppettu, engka sempajang mappettu, engka sempajang mappettu-pettu, engka to sempajang pega pawettu. Nomoro siaga ki, Bu? Woi, Bu. Iya, teteppanni aleta kada ya. Kurasa iya. Nomoro eppa ka, Ustaz. Mappettu-pettu. Ya, iya biasa sempajang mappettu-pettu, sempajang cenning-cenning ati. Ya, ku macenning si atitta, manu si massempajang si ku dede si. Ya, ku ramalangi ya to matinulu massempajang ku mangeribiwi nasaba mega beppa. Passempajang beppa, tapi taroni passempajang beppa, ya tu ku jokka mi kasi masiji. Ellu doangi ha, na de nulle kedo na massola anda ko. Na narapi issa. Engka matu na sewettu matu, kenna kesadaran. Yang penting makawe ni lo decengnge. Ya. Alhamdulillah. Jadi yang pertama dihisab itu adalah sholat kita, sempajatta. Jadi tapakasini sempajatta, Budi. Ini wedding ki makkeda ya, detto perlu ka massempajang ya, apa detto ka tu panrasa-rasa, ka tu makkoro. Ya, detto nengka wala gaganna tauwe. Detto nengka bicara-bicara tauwe, aja to massempajang. Letto itu. Pakkuloki mabbicara deceng, woi, nakala pi iyaro tannia selleng. Ya ku deceng. Itu tannia selleng tu biasa nasumbang di masiji, nasumbang di pesantren, mana aja. Saya pernah, waktu saya masih kuliah dulu itu, itu dosenku pernah sekolah di Jepang. Kada iyaro naseng Jepang tu, seandainya selleng kuro negara Islam, bae, sempurna tu, ngana seselleng nanti kuro. Magai, engka manenni naseng iyaro ampe-ampe napaggurungki Nabitta. Disiplin. Malempu. Matanre siri. Jujur. Ya. Itu naseng tu pemerintahna tu ku memimpin itu satu, ya, ku diisukan dia korupsi, namu depa aga-aga pembuktian. Nappi nangkali tersemar kade korupsi gare anu. Napano alena. Tappanno, napano alena. Biasa kitu mita film Jepang, ko masiri ladde nunu tu alena. To? Matanre siri. Tanre siri. Apa ini? Sesa. Kurang siri. Idi. Tapi detto gak apa, Mas. Apalagi? Jujur. Wah, itu naseng tu mager naseng warga masyarakat Jepang makessing-kessing ma perekonomian rata-rata. Ku cara naseng majjamaki perusahaan wedding to jaji ero usaha laingnge, ku beppa umpamana. Mebbu roti mega, nataro, natale iku ri lalengnge, nataro kuro onrong tempat-tempat, ada semacam box-boxnya, nataroni rotinna kuro, natalenni harga. Harga sekian, nampa nataroni dui ke passessung. Jadi ku melli tawede namano lebih nino sessung alena. Jadi lesu matu pole perusahaangnge, arawe-rawe, naleleni ero beppana ku kotoro to are ero sakodoro. Cappu roti lengka duina kuro. Apa idi? Jangankan rotinya, namun ronde to pakke ni rutu. Tegeri. Iya, kenapa seperti itu? Karena kita yang rata-rata kita di negara kita ini termasuk di mana, iya pa dipagguru malempu anata, maloppoi. Nampa dipagguru malempu. Nakku pada lone tu ajue ku maloppo pi nampa dipallempu, ai mammula tu maresa-resa. Tapi wettunna beccu dipallempu, dipallempu makessing tu magatti. Ya, makanya itu di sana itu katanya, itu nanae, ya ku sikola TK itu, ipagguru bawang mancaji to malempu, hidup antri, ipajjiji, mala nanre kuro mala anu, de nawedding. Ya. De nawedding magasanna, naliweng sibawanna di apa, kehidupannya ditata dengan baik. Diajarkan hidup kebersihan, assalangka roppo nakkatenning, ditanamkan dalam pikirannya, maka assalangka sampah, tempat apa yang diingat? Tempat sampah. Itu diajarkan setiap hari. Gitu, anak kamu aku tuh. Asal tiap sosobi anu tuh, makku tuh. Isuro tu biasa tu mappaguru kina, ko lo minung, ipatudangi. Minung. Mungkin awalnya lo tettong, nallupai si, ipapedongi. Ipatudang matteru. Duduk nak, duduk. Engka tu lo tu si waktu itu kalau terbiasa, napatudang tu alena. Namu maga tu napatudang tu alena, sekarang kebiasaan. Sejak kecil. Ya. Tapi apa yang kurang dari mereka di sana itu? De nasuju ku yolona Puang Allah Ta'ala sebagian besar. Meskipun di sana sudah ada kaum muslimin, karena selleng. Tapi sebagian besar depa, artinya namu magi kessinna sifata ku de tu suju ku yolona Puang Allah Ta'ala, de anakki Puang Allah Ta'ala. Ya. Di hadis yang lain, Dalam riwayat dikatakan, "Inna sholata fid din kamaudhi'ir ra'si minal jasadi." Majeppunna onronna sempajangnge ri lalenna agamae, fadaki onronna ulue ri lalenna watakkale. Saya ulangi, onronna sempajangnge ri lalenna agamae, padaki onronna ulue ri lalenna watakkale. Oh, Bapak, Bapak, kamoki ga, oh, Bapak? Penting ga iyaro ulue? Penting. Oh, Ibu. Ibu. Penting ga ulunna Bapak e? Di mana itu Jawa? Penting kira-kira? Penting tu, Pak. Ku tolo mattole, ya, aga ipattole ku de' ulu. Hah? Kata Nabi, iyaro sempajangnge ibarat kepala di tubuh kita. Pappada onronna ulu na takkala. Iya, ku de'ga jaritta, biasa ma biasa engka to diruntu de'ga jarinna, biasa moki sibawa joker ya. Engka to de'ga ajena, biasa moki mita. Biasa ki berpapasan, ndak ada masalah, coba-coba gare. Berpapasan ki to de' ulunna. Lomoki maddeppe makkeda tega lolo tadi. Wah. Toppona, nana ku sandalana sale tullari. Wah, poso. Pada bagaki, bagaki nasa. De' metto nulle manenna. Aga napa nasa? Setang. Makkeda metto mani setang. De' metto nakkeda runtuka to koro de' ulunna. Makkeda metto mani setang. Jadi ku setang aga dani. To de' ulunna berarti setang. Na makkeda Nabitta, to de'e nassempajang pada lona to de'ga ulunna. Berarti ku de'ga ulu aga denre? Pertanyaannya, engkaga setang tama suruga? Naro? Yang masuk surga itu adalah manusia, tau, namu sipolo-polo ma, yang penting taui. Jadi sikenna denre anunna Puang Allah Ta'ala sibawa desenna Nabitta makkeda de' memang ga sempajatta kalinoloki. Paccaja mettoki tau. Iya. Nah, makanya itu penting. Sempajang itu. Jadi sempajang muki makkeda, makanya mappettu-pettu tarani mappettu-pettu itu kengka. Itu kengka, puang mappettu-pettu paddeppungi. Iyatu ko engka tatanga-tangami ku tena mengka ko tu sempajang sunna'na wedding pijei. Makanya itu sempajang sunna de' tu na wedding dianggap biasa tu karena baru sempajang sunna. Engka tu na sewettu itu yakkegunangi tu sempajang sunna mange pappije. Pappije itu sempajang sunna tu ibarat ku engka terpalta. Setta sebbola itu terpale ya ku sebbo'i. Nah, ibarat ini adalah sholat lima waktu, sholat wajib. Ya ku sebbo'i ro pappije'na sempajang sunna. Nah, itu to masessa matu ku sering Allah Ta'ala. Titti pappije, na de'ga wedding napije. Masessa toi. Magai wettunna tokku lino wekka dua massempajang sitaung. Idul Fitri, Idul Adha. Nah, iyaro Idul Fitri, Idul Adha sempajang sunna mi, berarti pappije mi. Aga lo mupije. Jadi, Bapak Ibu sekalian, iya ku de'pa nulle sukku pego miria. Iya, tapego miria. Mabagi-magi ha matu nakennaki cenning ati, natojokka masiji ro wettu nakka engka to mello duang. Na engka toki kuro natarima Puang Allah Ta'ala, insyaallah, na engkaki natembak langsung Puang Allah Ta'ala nakennaki kesadaran. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, yang terakhir, di siaga nih? Wah, kita ni sedih. Tambah sedikit ya. Alena almarhumah, keniro mangolo ke Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Keluarga yang ditinggal, de'na weddikki makkeda mati niro, lesung pammasena, selesai ni urusatta. De', justru besar urusanta. Kenapa? Ternyata orang yang meninggal itu de napaja mattajeng. Aga natajeng? Setidaknya dua hal tinatajeng ko idi. Apa yang pertama, di dalam Al-Quran narampe iyaro Puang Allah Ta'ala, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa aku minas sholihin." Makkeda to mate lalenna kuburu'e, "E Puang, namennengngi engka mopa wettutta cedde cinampe lesu ku lino. Palesuki Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Manengka loko lisu? Aga passabarenna?" Kade engka naseng tanaku galukku kuro 5 hetto. Loka balui. Iko aga tosi nasengka bolaku. Ega-egana bolaku ro, bola batukku, fetu. Loka balui. Aga tosi naseng pangempaku Puang. Otoka balu. Magi mo balu maneng ero? Makkeda ero to mate, "Fa assaddaqa wa aku minas sholihin," loki massidekkangi Puang. Kenapa orang mati ingin kembali bersedekah? Karena dia melihat pahala sedekah itu luar biasa, Pak. Sedekah jariah itu luar biasa. De napaja luttu appalanna padahal mate ri punnana. Kusempajang, ye kupuasa, haji, dede lo iyaro to mate untuk pegawai ro, "Eh, Puang, palesuki Puang, lona massempajang," tennero nellau, loha massidekka. Kenapa? Salat, haji, puasa, ye kumateni tauwe, dena nalalari appalanna iyaro, teppettuni. Yekku sedekah, mate di punnana, dena paja tama appalanna. Masuk di catatan amal kebaikan. Engka sumbangetta ko masijie, engka jembatan yebbu dan segala macam. Selama napake iyaro tauwe, engka to tama ko catatan kebaikan. Makanya tu to mate, mello lisu tu massidekka. Ya. Oh, Ibu. Nah, oh, Ibu. Nah, iyaro mega ulawenna. Iya, iya kemambola mettoni more. Dia lepas dapi nyawae, setor ke panitia masjid sebagian. Kada Pak Ketua, niga namissengi ada terjadi apa-apa, sidekkaku nanti itu. Apalagi ero engka ero ciccinna, cicci parabola. Iru, penuh. Setorna gatti. Karena itu yang menjadi hak milik kita. Dega mulle male itu sangadinna idi. Ya, dega male. Yaitu engka ku di bangnge, engka di bolae, depa nattantu yaitu. Makkeda idi punnai, niga namissengi tappa maponco umuruki, ya. Nabbeneangi bapak. Ya, napake mabbene. Kada, Agustas, alena meni bako lo mabbene. Nulle mega, aja lalo. Dedo dipakkururane makkeda, nulle mega sebelum periksa dua hal. Taparessa ro lakketta. Yekku diele-kelei nateme lakketta, perhatikangngi ku mabela-bela mopi teppana temena, aja lalo musuroi mabbene, mabbene tongeng itu. Iya, biku natemeni uttuna, suro bawanni, kaya abbene korea, namu musuro, musoro-soro to mogo to itu. Henu le. Perhatikan itu. Yang kedua, perhatikan ku mammeccui. Ku mammeccu na bela-bela mopa koro meccu na aja lalo, akhirnya, ulle mo aja lalo. Nasappa tu ro abu-abu. Pak matanre mopa tu pattujunna. Kecuali ku mammeccu, nammeccuni sadanna, umani teppai ai. Suro bawani, ko di bawa pakna. Pakna mu musoro, musoro kalau kuatto gitu. Pura si musoro lepas si. Mulai perhatikan. Iya. Nah, itu jadi. Iya, iya. Nah, ini nih, sedekah. Jadi ibu-ibu, payam itu ya pun nata manes. Yang kedua terakhir Bapak Ibu sekalian, doa kita semua. Doa kita. Ya, lu doang. Setiap kita sholat, ya, takiringi Al-Fatihah minimal. Ingngarang mana iyaro tomatoatta ero. Makana abu-abu ki mebbu deceng, Pak. Iye pitu ta yengngarang iyaro latotta mi nomoro seddi asetta. Iye pitu yengngarang iyaro latotta, lato-lato dena biasa dengngarang. Latotta mi tu pertama bapakna, bapakta, iye mitu tiyengngarang. Makana sebelum itu terjadi, ibu memang ki, Pak. Ye kungkana matu salapi ni awata, biasa ni nalupeni itu. Makanya gesok-gesok. Ya. Berdoalah, doakan. Bacakan Al-Fatihah, nasa Ustaz, katawi wangkalinga paccarama. Makkeda, dena lettu dikiring Al-Fatihah, aja nanti mangkalinga ero. Yako dena mateppe, pakkeda bawang no, mate no kiringeng ko ciceng. Yako dena lettu, lisu moko mappau. Nah, iya tu bangsa to makku tu namuangi padangi tu dalele de to tu. Paccappu beccu bawang mi. Nasa gurutta. Pa apapun dikatakan, de nangkalinga tu, tie toang sa. Iya. Dega teppena padahal mega ladde te gurutta e. Gurutta Ambo Dalle, gurutta Junede, gurutta Malik, gurutta Sanusi Baco, gurutta iga senna, Daud Ismail. Wali-walina maneng ro Puang Allah Taala, napegau maneng iyaro. Yekku anu sala iyaro kira-kira napegau iyaro, bagaimana mungkin gurutta diangkat jadi wali? Apalagi makawe meraje. Biasa maulidna tau dega. Maulid bidah, haram, neraka. Wah, tidak coba. Guru-gurutta sada, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah, gurutta Ambo Dalle, gurutta Pak Baja di Pare-Pare, Daud Ismail, gurutta Junne Pettakali. Walina maneng Puang Allah Taala ero, engka maneng karabakenna. Na napegau maneng iye, napamakkaraki neraka, maneng kai tolise neraka punna karabakeng makoro. Kuniro balang mala bercermin. Nah, iya tu to ti makkada bid'ah, bid'ah, engkaga karabakenna mita? Engkaga panretana, engka mantaji wali? Ada. Iya ku ita tappana sepatu apa kere-kere. Apa gurutta iya tu punya amalan itu, nappi ita tappana je manyameng pappeneddingnge. Kenapa? Banyak amalan-amalannya. Sehingga Allah menurunkan berkah. Sehingga kui tangngai, wih, nyameng pasedding irita tappana gurutta. Adem kalau kita sama-sama. Kenapa? Ya. Bangsa mana ero nasab penghuni neraka, wah, manu ladde keterlaluan. Ya ko dewasa de mulle pegau ya jana. Pak de toi di nato makkada, yero de na mauli neraka, de to sani ketogor apa koro. Ina miraje neraka, de to sani nakke ditogor makkoro. Silakan yang mau, silakan, yang tidak mau, ndak ada masalah. Iya. Tidak usah saling mencela. Ye kamni ha idi yaseng cocok aleta, justru karena itu denreki abangka keriatitta merasa paling benar, justru itulah yang tidak disukai oleh Allah. Nah, cecce to matempo itu Puang Allah Taala. Pak, iya mitu setang itu Azazil ilaknat oleh Allah, diganti namanya iblis, matempo mi. Merasa paling benar, merasa paling mulia. Ya, alena ba cocok. Matempoi gara-gara yero diganti namanya menjadi iblis, padahal Azazil itu makhluk yang mulia. Sininna tomatoa engka hadir, mettani kapang, mudah-mudahan apa barakka Puang Allah Taala. Ya. Sebelum saya tutup, marilah kita doakan almarhumah, kita kirimkan suratul Fatihah kepada beliau. Mudah-mudahan bacaan suratul Fatihah kita, kita bacakan pada malam hari ini, insya Allah maloppo tu appalanna ri sesena Puang Allah Taala. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Ibu Sinar. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.